Quas fab mas kuv vaj rau rawv tsev. No tsis tau tsheb nrov, tawm mus tsev li. Ncaj kab fab no mas li cas kuv txiv tsis txawj los tsuag tsuag. Saib na, tsis pais qhov twg pais li os, los ces xov xwm khawb khawb kev xwb lauj. Seb cas ces tej qhov nqus npaum cas los lawv pais li os, tej seb cas. Ua yog. Nyob zoo, nyob zoo rau hnub tshiab na, nyob zoo rau lub sij hawm tshiab os. Hnub no ces peb yuav pais dob liaj na yom, yuav pais dob nplej liaj na, peb tau yuav pais tos liaj no. Tab tom yuav pais dob liaj no na, peb npaj peb yuav pais tos liaj no. Ces peb pais ua ke na. No peb tab tom yuav pais tos liaj na, peb ob peb leeg thiab tus muam thiab tus txhob thiab hlob, peb sawv daws pais na, peb yuav pais dob liaj na yom. Mas nkauj kuj tawv na, koj coj pais tos liaj os. Seb, nkauj xwb, seb tsam los qab li na. Cov pais ko taw los muaj li os, cov caij tsheb los yeej muaj ib yam na. Pais ko taw li no xwb ces haj yam tsis txaus ntshai, ho caij tsheb ces muaj tej qhov txaus txaus ntshai li thiab. Txoj kev mas zoo li zoo xwb. Tsis tau luag mus li. Caij tsheb mas haj yam tsis tau luag li os. Pais ko taw los mas xav dua dua li os. Kev mas nkaus tshaj plaws li na. Peb lub zos no ces tuaj caij ntuj nag ces kev yeej nkaus nkaus cuag. Cov lawv qab ces zoo li no xwb. Tsheb teb ces tuaj cuag no xwb na. Saib, tsis Saib lauj, tej qhov no ces qaij hais tshaj plaws li os, txaus txaus ntshai. Tab sis mas yeej muab tsheb tuaj pais li xwb. Tsheb mas tuaj heev tshaj li na. Saib na, txoj kev mas phem tshaj plaws li os, phem li phem xwb mas txhawj txhawj mus txog tom liaj li os. Kev mas nkaus tshaj li os, tsheb mus mus ces ua ib kab no pais ces pais raws ib kab li no xwb. Peb txoj kev no ces pais pais no kom txog puag thaum hlais nplej mas ntshe kev thiaj ib nyuag qhuav mas ntshe thiaj ho zoo pais heev xwb na. Thaum nej mus heev hlais nplej heev yom. Qhov leb mus kev zoo thaum ib ob lub hlis thaum es dab tsi khawb qos ntawd. Yog kawg, kev mas zoo tshaj plaws li, kev mas nkaus li nkaus xwb. Tej qhov no mas txaus ntshai tshaj li na. Txaus ntshai mas no ces khaws tsheb khov khov. Txaus ntshai tshaj li na. Peb lub teb chaws no mas kev mas nkaus li nkaus, txhawj mus txog los txog li os. Saib, lawv tsheb daig tod, lawv khawb khawb kev xwb. Saib na, tsis pais qhov twg pais li os, lawv ces xov xwm khawb khawb kev xwb lauj. Seb cas ces tej qhov nqus npaum cas los lawv pais li os, tej seb cas. Ua yog. Seb txaus ntshai tshaj li na. Seb cas ces pais tsis laib li thiab. Cas li na. Tsheb mas swb swb mas txaus txaus ntshai xwb os. Tsheb mas txaus txaus ntshai, txaus ntshai tshaj li na. Sab tom no ces kev mas nkaus tshaj plaws li na. Seb cas ces yeej thawb, seb cas los yeej thawb tsis muaj kas caij li os. Nyuaj tshaj plaws li os, seb cas ces lawv thawb xwb. Saib, tab tom tuaj hlav dej, peb mas tau tshaj plaws li os. Yog tau ob hnub no tsis los na, dej tsis loj heev tsheb thiaj tuaj laib no. Zoo li ob hnub ntawd ces peb tuaj mus tom liaj no ces peb tuaj hlav dej tsheb yeej mus tsis laib li. Twb ntau qab tsheb. Seb, qhuaib las. Tau kev tsheb tab sis mas muaj dej tau zoo li, dej ntawd los kev tas li xwb. Dej ntuj qhua los dej yeej los kev li no thiab, dej ntuj nag los dej yeej los kev. Tsis ua taab nag hmo twb hnov hais lus. No kuj tuaj txog pem liaj no kiag lawm thiab. Tab tom peb yuav mus nrog liaj no yom. Hnub no ces nws kuj ntxhoo ntxhoo ntuj tag zog, ntxhoo ntuj thiab hnub no nws ho tsis tshav ntuj na yom, ces peb tab tom pais nrog liaj na. Kuv tus thoob uas tuaj ntej rau puag nram no, ces tso lawv qab pais na. Ho no ces coj nej tuaj saib sis mas nplej tseem tsis tau fab hauv ntawd ces nplej tsis tau fab, ob peb hnub no xwb ces nplej fab fab ces tuaj dob. Peb twb tuaj dob tau ob hnub peb hnub no thiab na tab sis mas tsis tau tag. Peb dob xwb peb tsis xuas liag luaj cov nroj ces tsis tau tag li na. Peb dob ces yeej tsis txawj tag li, tsis tshua fab heev thiab tab sis mas dob tsis qis li os. Tab tom peb pais dob liaj na ces peb pais puag nram no na. Tuaj txog kiag nram no lawm, tus me nyuam dob nplej tsis tshua fab heev thiab. Yog ze no nej tau dob li as? Ze no na, no, hais ze no ho. Dob tag ntag. Ntag. Cas tseem pom cov nroj fab fab no. Seb tau dob cov nroj no na, tias tsis tshua fab heev, ces dob cov nroj zoo no na yom. Rho li no, cov nroj no thiab cov neeg nyab xob no no na, seb peb tso nyab xob no, dob cov zoo no xwb. Hais tias seb tab tom tuaj dob nplej no na, tsis tshua fab heev thiab tab sis lawv pheej lawv yos vim tias nws muaj ntsis fab tsawv tsawv thiab na. Yog kom fab heev kuj tsis fab heev thiab tab sis mas nws pheej muaj muaj nroj cov niag nyab xob thiab cov niag qos dej tawg paj dawb dawb ntawd na, ces yuav laib tuaj yos dob thiab na. Seb peb dob nplej na, peb tsis yog dob cov nplej sis peb dob cov nroj nplej na. Nplej los dob tib si. Nplej mas zoo zoo tag zog li. Pais hauv xwb ces nplej yeej txij nkaus yus, pais saum ces twb tsis tshua pom yus heev os. Nplej mas zoo zoo kawg li. Tsis tshua fab heev tab sis mas nws fab cov neeg nyab xais thiab cov neeg nyab xob na yom. Ces peb pheej yos dob li no, yos rau qhov yos rau qhov dob na. Xyoo no nplej txhawv do kawg. Nej ces twb yuav plab lawm. Ua plab, kuv niam nkawd, niam tais nkawd twb tias nkawd cov nplej yeej ua plab tag no. Nplej teb no cog ntxov, cov nplej teb ces kuv niam lawv ces lawv cog nrog cov nplej liaj peb los los tim no ces nyaj ua plab los nyaj tsuas ib yam tej no los ib nyuag plab zog tej no. Tsev nplej mas zoo tshaj plaws li na. Peb ces yos no xwb. Ab tsi, tus muam ab tsi, peb saib. Tus muam qw qw kuv los saib yog ab tsi os. Ab tsi, zes noog. Zes noog. Ces nws qaib dej nws los nyob, yog nws los pw yom. Cov niag qaib dej, cov niag ntshe qaib dej los yuav yuav noj ntses thiab cov niag, ntshe nws los muab pw koj se, cov nplej ces daj rhuv. Xav ntshe tus muam tias zes noog zes noog ntshe muab cov qe ntawd yuav los nqa qe no. Txog cas cov niag khaub no xwb. No kom seb nws hlav kawg. Nws twb tsis tau ua plab ces nws yeej tseem hlav kawg. Peb dob liaj, peb dob nroj liaj, nroj nplej liaj no yom, yog peb dob liaj na. Yos li yos. Nej tshuab fab heev ces yos dob xwb na. Yos no nplej ces nplej zoo tag zog, nplej ces twb txij nkaus li yus os. Nyob tom teb ntshe tias twb tsis tshua pom yus li. Tso nej saib tus muam no na, twb tsis tshua pom heev lawm vim tias nplej loj loj heev na. Nplej loj thiab nplej zoo kawg li os. Tsis pom lawv li os. Nyias mus nyias ib qho, yos dob cov nroj ces ib leeg mus ib qho li xwb, tsis sib pom li os. Tam no ces peb los mus noj su na. Kuj dob dob nroj nplej hnub no ces tam no tav su ces peb yuav los mus noj su na yom. Hnub no ces peb twb dob tag puag nram no lawm. Txij tag nrho tej qhov kuv tsom no peb yeej dob tag nrho li no na. Ces peb tab tom los mus noj su na yom. No los txog ces tus muam twb ua tau su thiab rau tau mov na. Ces peb yuav npaj los noj su na yom. Tam no ces los noj mov, los noj su na, rau peb noj su na, tsis muaj tsis noj li. Ces kuj noj tsis tau, hau zaub qab thiab noj dib tsuag na yom, noj dib thiab noj mov xwb na. Tsis tau rhaub li mos. Cov ntawd tus muam ntawd ces yog qhiav kib xyaw qe na. Lawv twb noj noj mas yog qab muab los. Hais tsis ntau kawg mas tuaj kuv ces. Noj su tag rov qab tuaj mus dob liaj na yom. Noj su tag ces peb rov qab tuaj mus dob liaj na. Hnub no ces tus muam thiab kuv tus thaub peb peb leeg xwb na. Txiv yawg thiab tus hlob nkawd ces nkawd pais pem xa nas no yom, noj su tag nkawd pais pem lawm. Ces peb peb leeg na ces peb rov qab tuaj mus dob liaj os. Xyov cas yuav dob tsawg hnub ntxiv thiaj tag. Tab sis peb tsis khoom dob li ces ntshe dob hnub no na. Tag kis tej ces yuav tsis lais tuaj os, tsis khoom tuaj dob na. Saib kuv tus phuab dob liaj. Dob dob. Tsis fab li ces yos dob na. Tej no ne. Tuaj txog tseem rov qab, los txog tseem rov qab tuaj nrog yus dob nplej, tsaus ntuj mas muab. Tam no peb dob nplej twb tsaus ntuj, tus phov kav fab fab mas kuv vaj rag rawg tsev. No tsis tau tseg nrov, rawm mus tsev li. Ncaj kav fab no mas tej cas kuv txiv yuav tsis txawj los tsuag tsuag. Peb lub tsheb na yom? Puas yog? Kuv tus pog mloog rawv peb lub tsheb, tom twg mas los txog. Nws lam nyo nrig tab sis mas nws mas luag ntxhi rau cov pov nplej. Luag ntxhi tias tsam no tau mus tsev tiag. Saib nplej mas fab tshaj plaws li na. Fab tib cov nyab xob no. Thaum tias nyab xob no ces peb dob nplej nkaus, dob cov nyab xob no. Ua mas rau siab tshaj plaws li os. Nws lam hais tias rau rau siab tseem tsis tag, tab sis qhov tias rawm mus tsev. Mloog rawv tom twg tsheb mas nrov los. Tsis tau tau lawv hu li os yus mus. No ces peb kuj tuaj ua teb ib hnub no tsaus ntuj thiab na yom. Tsaus ntuj thiab ces peb kuj dob tsis tau tag thiab os, tab sis mas mam li peb dob ib hnub no ces tsaus ntuj na, tsaus ntuj ces los peb tsev rau peb yuav neeb no ces tag kis yuav neeb no na. Ces cia ua neeb tag rau peb mam li rov qab tuaj dob dua na, vim tias ua neeb ces tsis khoom tuaj dob yom, ces rov qab ua neeb tag rau peb mam li rov qab tuaj dob dua. Ces li ntawd na, ua tsaug ntau uas nej tseem caum caum kuv los txog rau lub sij hawm kawg no thiab os. Peb mam sib ntsib rau lwm lub sij hawm tshiab na, nyob zoo nej txhua leej txhua tus.